2, 3. Sige, sige. Ay, na. One time mo. Sige, tal. One. Sige. 1, 2, okay. Ay, konti. Ayun. Putang ina. Anak boy. Okay, ba't katagal mo? Ay, pasok. Happy New Year. Ogi, Happy New Year, Ogi. Achi Ogi. San, Happy New Year. Jaco, Happy New Year. JR. Happy New Year, rock on. Angelo, Happy New Year. Happy New Year sa JJ. Yeah. Ogi, Happy New Year. Ano kanina, no? Junjun, Happy New Year. Ano, kataas eh. Bubuo sa aparang hindi ko dati. Aparang sa hindi pare, bubuo siya eh. Di siya yung tubig na gawa gano'n. Ay, purino. Punong-puno. Ayan o. Lumalabas pa rin. Malinis to? Oo, malinis yan. Nag-yelo na yung Red Doors. Ganun na, no? Botol. Ito pa, oh. 1. Ano kaya sa ibang bansa na kalalamig? Mag-yelo na yung Teresa. Wow! Ganun na eh. Malamig na eh. Lamig na to. Ngayon, bumabalik mo lang. Eh, wala. Bakit dati na sub-zero mo, Jay? Ba't ngayon hindi? Over. Over. Di mo masyado. Huwag niya na yan. Sa'yo.